Kiambote la communauté Vova Kikongo. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment demander l'heure ou temps en kikongo. Alors, l'heure se dit lokola et temps ntangu. Exemple, nkia lokola twena bwabu? Il est quelle heure maintenant? Lokola kena 10. Il est 10 heures. Nkia lokola ukwendanga ku salu? À quelle heure pars-tu au travail? Ikwendanga ku salu lokola 9. Je pars au travail à 9 heures. Vumbuka mwana ame, kadi ntangu ifweni mu kwenda ku nzo nkanda. Réveille-toi, mon fils, il est temps d'aller